Sahabat YouTube, selamat bertemu kembali di channel Agung Flower. Channel yang menerangkan berbagai macam tutorial dari elektronik, dari perkayuan, dari segala macam tutorial yang saya bisa. Oke, lanjut saja simak terus videonya sampai habis. <Tessizia> Untuk kali ini saya mempunyai satu unit lampu sorot ukuran 50 watt. Kita cek terlebih dahulu. Nah, berkedip sedikit langsung mati ya ini ya. Kita lepas. Untuk tahap pertama yang harus kita lakukan kita membuka terlebih dahulu untuk casingnya. kita lepas lagi untuk aluminiumnya supaya terlihat jelas kondisi lampu LED nya kemudian setelah terlihat kita bisa menganalisa kerusakannya dengan cara seperti ini apakah LED LED nya apakah drivernya kita coba udah nggak mau menyala ini kondisi mati ya kita lihat kondisi LED terlebih dahulu sebelum pengecekan yang lain apakah ada tanda-tanda kerusakan yang secara nyata terlihat jelas dengan mata ya ada kekosongan, ada kebakaran, kayaknya ada tanda-tanda di situ. Langsung saja, saya akan mengganti dengan LED yang baru. Saya pesan di aplikasi Shopee Online. dengan harga kemarin 75.000 rupiah. Seperti ini. LED lama ini saya akan melepasnya terlebih dahulu. Langsung saja Karena saya tidak punya multitester, jadi secara analisa saya lepas baut, sudah terlepas. Nah, sangat jelas sekali kondisi LED sudah terlihat jelas rusak ini ya. Dan saya akan coba mengganti dengan yang baru. Sama-sama 50 watt. Langsung saya cek, langsung saya memasang. Semoga saja bisa, karena saya sudah yakin kondisi. Led yang rusak, jadi sekalian saya pasang baut sekalian. Kita sortir terlebih dahulu. Apakah berhasil atau tidak? Ya, semoga saja berhasil. Saya pasang, dan jangan sampai terbalik antara tutup negatif dan positifnya, ya kita coba kita nyalakan nah seperti ini ternyata sangat berhasil sangat mudah bukan cara pengecekan dan cara menganalisa kerusakan lampu COB LED Lampu sorot dengan cara menganalisa, dengan cara melihat saja sudah jelas untuk kerusakannya. Kemudian kita pasang lagi, kita rapikan. Jangan sampai ada baut yang ketinggalan. Untuk kalian yang di rumah mempunyai lampu jenis seperti ini, coba sebelum kita panggil ke tukang face service, dianalisa terlebih dahulu. Ya, sangat mudah. Di dalam cuma ada dua komponen, dari LED dan driver. Kebanyakan lampu seperti ini kerusakan pada LED-nya. Jadi bisa dilangsung saja. Sudah selesai dan sangat berhasil sekali dengan cara seperti ini. Tinggal ganti aja, oke. Sekian dan terima kasih, semoga bermanfaat.